Merhaba arkadaşlar, Kozmik Oyuncu kanalından. Bugün Rengar oynayacağım. Evet. Ormanda. Şunları alalım. İzleriniz. Şuraya gidiyorum o zaman. Ya da aşağıya gideyim hadi. Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Rahatlık, zayıflık getirir. Bu arada yani bizim takımda karşı takım 3 tane hangi hero var? Benden bir tane karşıda var. Bir tane Jinx var. Bir de Katarina'lar var. Bir de bu arada bana yardım edersin diyor. Oraya mı gidiyor? En güçlüleri Gidelim bakalım o zaman oraya. Genelde Q'ya verdim. Minyonların Genelde orada harekete başlıyor. geçmesine 30 saniye. Bir de o Rengar'ı keseriz ya. Adam hareket etsin. hazırsan Ne yapıyor bu? saldır. Evet. Çaldım. Adam AFK abi. Minyonlar Çaldım harekete demeyeyim geçti. de aldım yani. Daldım. Şuna da yardım etsene kadar oradan mı başlasaydık ya? Ben oraya geçeceğim tamam. Bundan bittikten sonra oraya geçelim belki. Kırmızıyı da alayım. Yani gerçi fazla karşı olmana geçmek istemiyorum ama adam sonuçta yoktu. Gerçek bir avcı Buradaki şey durmak. Ne kadar güçlüler. Kimin kellesini Ben bunu biterim inşallah ya. Çok canım fazla. Öleceğim. canavarlar da Bu arada arabasını büyüdüğümüzü bilmiyorum ama hayvan gibi geçti. Abi, buna dalacağım. giderken Ölüyorum. Şöyle dalalım. Bunu kesmek kolay ama. Şöyle her yeteneği bir tane. Dönüyor. katilin Böyle basmam yolundan gerekiyor. yürü. Acaba Rengar oyundan düştü mü? Orada herhalde oyundan düşmüştü ama oyundan düşse base'e geri dönürdü. Bilmiyorum. Canavarlar da Şu tarafa korkar. gidelim. Oradan da gidelim. Zaten karşı tarafta destek anlamışlar. Bir tane şarkı var. Kaçar mı? Kaçamadı. İzleriniz. Kelleleri Takımından biri kaçtı. Onun canı az da az. Bende de şey var belki kesebilirim. Şaka değilim ama rahatlık, zayıflık ben oraya getirir. girmeyecektim evlat. Lan ya. Dalacak mı? Allah. Çok da Kimin iyi de bu. kellesini alayım? Buna girmeyeyim o zaman. Şöyle şunları keselim. Ya altı olmadan baskı atmak biraz zor ama. Şey oldu yani adam ileride değilse
geldi buraya geldi. Gelecek atlayacak şimdi kafamı ya. Siktir mi? Sen gitsene lan, ne yapıyorsun burada ya? Lan manyak ya, gelsene. Gelsene şuraya, salak herif. Ya gelsene ya, gelsene. O adam ne manyak çıktı. Ne diyor bu ya? Adamın beni takip edeceğini hiç düşünmedim. Adam için kulenin altına kadar girdi yani. Hazırsan saldır. Salak bu Fiora, oynamayı bilmiyor. Ya bilmiyorum, oynamayı biliyorum da öylesi. Ya ben... Rengar'da fazla oynamam gerçi. Sadece en Aşağı gideyim. Gerçi adam buraya şey koymuş ama bilmiyorum. ava giderken Sonra arkadan geçeceğim. gerçek bir avcı durdurak bilmez. Allah'ım kaydım ya. Lan! Lan ne dalmıyor? Zayıflık getirir. Bir rakip Adam katledildi. daldı ya. Allah Allah. Leonardo kimse dalıyor zannettim. Kimin kellesi? Buna yatıp gelince zaten. Sadece en güçlüleri avlarım. Gerçi hep varmış galiba. Ava giderken Belki kimse de var. avlarla. Düşme. Gerçek bir avcı durdurak. İzlerini sür. Manyak ya. Ölüm olacak. Aha. Gördü de beni. Avın kokusu. Bu sefer bok keser. Lan yetişir mi ki? Yetişse de ölmem ben. Hızlan saldır. Yetişiyordu valla. Böyle şöyle bir... Bir rakip katledildi. Yok, adam yok. Ben gerçi dönmüştüm galiba da korktum. Bilmiyorum, altı Katilin olunca yolundan yürü. kill alırım herhalde ben ya. Bu adam hala burada, manyak bu adam. Canavarlar da korkar. O Rengar almamış. Bu sefer şanslıyım ha. Bana yakışan Hatta ülkenin 5'te yük var. Şu kataya da gireyim mi? kimin Ha. Kaç nereye? Katledildi.
bitti. Bir tane kill birden aldım. Hazırsan Empire de gelmiş orada benim saldır. kırmızıma da diyor. Kulen yerde. Orada gitsem. Takımından biri katledildi. Ne yapıyorsun lan biz? Şuradan bekleyeyim mi? Bunlar burada bekliyor. Beni bırakacak. Ha, tamam. İyi. Artı 16. Ejder'e bakacağım diye. Şunu ben alayım. Hareket hızını artsın. Şimdi yoğun var. Bir tane çarpılsın. Gerçek bir avcı durdurak bilmez. Ulti de 30 saniye içine gidiyormuş. Katilin yolundan yürü. Benim şey kesmedi işte değil mi bu kırmızıyı? Bakıyoruz. Karşı neler yukarıda. Canavarlarda Ulti açıp gireyim mi ben buna? Ama Jinx'e güvenmiyorum. Leon'a gelmesine gideceğim. Katlar kadar ne yapıyorsun sen? Ha canı al. izlerini sür. Şuna... Katlar çok ya sen ne dünyalardan çıkmasana. Ya. O gelmesin de. Kimin kellesini al? Şunu da kesmiş salak ki. Ben onu alacaktım. Düşme. Ne yapıyorsun lan? Takımından biri katledildi. Benim canım az valla ben girmezdim. Orada bunu... Burada Jinx olmasa tek olsa... Canavar Var Jinx var. Jinx'in olmadığını zannediyordum var. Takımından biri katledildi. O da... Neyse ya ben o Jinx'in yapar. saldır. Jinx gelmesi zaten kesiyordum kendimi. Şu ejderi bir alayım ben. Ejderi Sadece en güçlüleri avlarım. Şunu şey indir. Katledildi. Bittim. Takımından biri katledildi. Ya ultim geliyor. Onlarda can var ki abi. Adamın şeyi var şurada zaten o. Ava giderken avlanma. Bilmiyorum ne yapacağım. Gelsene arkadan. Takımın bir kuleyi yerle bir. Kulen yerle bir oldu. Katilin yolundan yürü.
şeyler atıyorlar ya. Ejder alacak. Evet, adamlar ejder falan atar. Sadece en güçlüleri avlarım. Önce gireceğim ben. Oradalar yani. Rakip seriye bağladı. Ava giderken Sonra geldi. Diyor öyle bir. Ulti açmış. Ulti açmış. Yere çarpmasına gerek yok. Katarina yetişiyor. Şu ejderi dalın ya. Başlayın ya. rahatlık zayıflık getirir. Hadi. Sen tek değilsin zaten. Adama tek diyor. Ben de geldim zaten. Az daha alıyor ya. Net savaşta sen ne yapıyorsun ya? Takımından biri katledildi. Can kimin kellesini alayım? Allah. Katledildi. Şöyle şuradaki kampları temizleyeyim. Rengar ne alıyor? Rengar şey alıyor, diyor. Maçlı aydır alıyor. Ben bundan sonra alacağım onu. Takımından biri katledildi. Bir avcı Ve durdurak ulti falan her şey var valla. Ben girebilirim. Ama girecek adam yok. Şunu şöyle iki ya. hazırsa saldır. Biraz az daha yaklaşsalar da girebilir. Niye oraya ışınlandı ki? Oradan oraya yürürüz de ışınlanana kadar. Sadece en güçlüleri avlarım. Onu kestim. Adamlar eksik kaldı şu an. İzleriniz Kağıt. Ne yapıyor bu ya? Ben onu da kovalıyorum, Takımın gelmiyor. bir kuleyi yerle bir Manyak etti. ya. Geziyor, milyonları kesiyor. Ne yapıyorsun arkadaşlar? Ne yapıyorsun sen? Takımından biri katledildi. Bu da ölüp duruyor, gidiyor. Şuraya ışınlanıyor, sonra ölüyor ya. katilin yolundan
Kata gelecek zannettim yani. Getir. Kesmiş zannettim yani. Ava giderken Garip. avlanma. O adam beni keser mi bilmiyorum ama. Güle Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Gerçek bir avcı durdurak bilmez. Onu kesmiş. Burada karşı rakipten bir yani Caitlyn var. Ulan Avın bilmiyorum ben bizden kafayı hala orada ne yapıyorsun sen ya? Ha, Jinx varmış. Satıp girsem mi ki? Ama 4 kişiler abi. canavarlar Girmeye da kişi yetmiyor ya. korkar. 4 kişiler. Şimdi Rengar aldım ya. Hepsi 4 kişiler şu an. Hadi lan bırak şunu de. Rengar da lan. Buraları yardırmamız lazım. Benden ödülüm olacak. Ava giderken canavarlar da Bunları keser. gerçek bir avcı durdurak bilmez. Ejder 30 saniyesinde çıkacak. Aciz yaratıcı. Bir rakibi katletti. Takımından biri Aradan katledildi. çıkartın artık ya. İzlerini sür. Bir rakip Gir katledildi. gir. Bir tane kızım Leon'a da yok ki benim de canım az. Şimdi şu kampları temizleyeyim. Şimdi sadece en güçlüleri avlarım. Şöyle dursun. Orada çok fena kaldı. Aslında orada bir dakika gerek yok ama. Kadar bakalım. Bakarız var. Varmış. Çok iyi aldım. Felaket kasıldık zaten. Oha Jinx'e bak. Ne yaptın sen? Tamam. Ben yerle bir. Oradan keselim.
Hazırsan saldır. Dönüyor herhalde ama zaten dönecektim ben. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bu değil ya. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Ben şu an rakip takımdaki herkesi keserim dedim. Bir de ne afk. Rahatlık. Kule dedim. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Şunun karşısında durayım ya. Takımından Şöyle biraz can çal. Adamların canı çok az. Niye girmiyorsun? Benim galiba. takımından biri katledildi. Attım. Biraz yaklaş. Biraz kill. Geçiyor. Bunu alamam. Gerçek bir avcı durdurak bilmez. Orada kasa dişinde bir yeri olsa belki alırdım ama Kimin kellesi? hadi ben. Hazırsan saldır. Katilin yolundan yürü. Baronla mı dansak ya? Avın kokusu. Dur 5 yük yapayım da öyle geleyim. Sadece en güçlüleri. Şunları yapar mı acaba? Buradaki şeyi kesmişler mi lan? Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Ya. Bir rakip katledildi. Takımın Rahatlık sayısız gelir. Evet ben öyleyim şu an. Koşuyor olacağım. takımın bir kuleyi yerle bir etti. Demek istedim. Takımından biri katledildi. Katilin yolundan Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Şurada dönebiliriz ha. Ne var? Dönebilirim. Ya da ebedi kılıç alayım mı? Kritik vuracağım, ebedi kılıç alayım. kimin Hasar kellesini kasınca, hasar alayım? kasınca daha zevkli oluyor. Hasarınız böyle tek atıyorsunuz falan. Bir rakip katledildi. Hazırsın. Rengar orada. Rengar orada bana bakıyorsa yok artık yani. Ben kaçıyorum ya. Rahatlık, zayıflık getirir.
Hala ya. Zaten bunu keserim ben. Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere. Sadece en güçlüleri avlarım. Kazmama falan atlayacak şimdi. Öyle hissediyorum. Yok, İzlerini sür. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip seviye. Takımından kule katledildi. Kendine Base'de çok yakın. Biz oyunda bir devreye girmek üzere. Arkadaşlar bölüm de sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı,